Après des heures de supplice, sous le soleil brûlant, après le sang perdu depuis Gethsémani jusqu'ici, il a dit j'ai soif. Ces deux mots si simples que l'auteur de toute eau vivante prononçait pour moi. J'ai soif, a-t-il dit depuis la croix ce jour. J'ai soif. J'ai soif pour que je n'ai plus jamais soif. J'ai soif et sa soif étanche ma soif éternelle. À la Samaritaine, il avait dit je te donnerai une eau vive qui jaillira jusque dans la vie éternelle. Et maintenant sur la croix, il avait soif pour elle et pour tous ceux qui boiront à la source de sa mort. J'ai soif, a-t-il dit depuis la croix ce jour. J'ai soif, lui qui avait promis l'eau vive. J'ai soif pour que je n'ai plus jamais soif. J'ai soif et sa soif étanche ma soif éternelle. De son côté percé coulera de l'eau et du sang, l'eau du baptême et le sang de la rédemption. Et quiconque viendra à lui ne sera plus jamais asséché, car sa soif sur la croix a ouvert la source éternelle. J'ai soif, a-t-il dit depuis la croix ce jour. J'ai soif, lui qui avait promis l'eau vive. J'ai soif pour que je n'ai plus jamais soif. J'ai soif et sa soif étanche ma soif après des heures de supplice, sous le soleil brûlant, après le sang perdu depuis Gethsémani jusqu'ici, il a dit j'ai soif.
Ces deux mots si simples que l'auteur de toute eau vivante prononçait pour moi. J'ai soif, a-t-il dit depuis la croix ce jour. J'ai soif, Lui qui avait promis l'eau vive, j'ai soif, pour que je n'ai plus jamais soif. J'ai soif, Et sa soif, étanche ma soif éternelle. À la Samaritaine, il avait dit: je te donnerai une eau vive qui jaillira jusque dans la vie éternelle. Et maintenant sur la croix, il avait soif pour elle et pour tous ceux qui boiront à la source de sa mort. J'ai soif, a-t-il dit depuis la croix ce jour. oh, J'ai soif, lui qui avait promis l'eau vive, j'ai soif, pour que je n'ai plus. jamais soif. Oh, j'ai soif, Et sa soif, étanche ma soif éternelle. De son côté percé coulera de l'eau et du sang, l'eau du baptême et le sang de la rédemption. Et quiconque viendra à lui ne sera plus jamais asséché, car sa soif sur la croix a ouvert la source éternelle. a-t-il dit depuis la croix ce jour. Hey, J'ai soif, lui qui avait promis l'eau vive, j'ai soif, pour que je n'ai plus. jamais soif. J'ai soif et sa soif étanche ma soif éternelle. Du fond de son agonie, il a pris son dernier souffle et avec une voix forte, il a crié ces deux mots: c'est accompli tout ce que le Père avait ordonné, tout ce que les prophètes Avait annoncé depuis l'origine. C'est accompli, la dette est entièrement payée. C'est accompli, le sacrifice est pleinement offert. C'est accompli, la loi est complètement satisfaite. C'est accompli et je suis pour toujours sauvé. Tétélestai criaient les marchands grecs quand la dette était soldée. Ce même mot Jésus l'a crié depuis
la croix. Ma dette envers Dieu est payée jusqu'au dernier centime. Et le reçu de mon pardon est signé de son sang. Vous accomplit la dette est entièrement payée. C'est accompli, C'est accompli, le sacrifice est pleinement offert. c'est accompli, C'est accompli, la loi est complètement satisfaite. c'est accompli, C'est accompli et je suis pour toujours sauvé. ce qui accompli sur la croix ne peut être défait, ni par le temps, ni par le péché, ni par la mort. Car ce que Dieu a déclaré, accompli, est accompli. Et sur ce roc, je bâtirai ma vie pour l'éternité. C'est accompli, Accompli, la dette est entièrement payée. c'est accompli, C'est accompli, le sacrifice est pleinement offert. c'est accompli, C'est accompli, la loi est complètement satisfaite. c'est accompli, C'est accompli et je suis pour toujours sauvé. c'est accompli, c'est accompli, et je suis pour toujours sauvé. Du fond de son agonie, il a pris son dernier souffle et avec une voix forte, il a crié ces deux mots. C'est accompli tout ce que le Père avait ordonné, tout ce que les prophètes avaient annoncé depuis l'origine. C'est accompli, la dette est entièrement payée. C'est accompli, le Sacrifice est pleinement offert. c'est accompli, La loi est complètement satisfaite. c'est accompli et je suis pour Toujours sauvé. T'étais resté crier les marchands grecs quand la dette était soldée. Ce même mot Jésus l'a crié depuis la croix. Ma dette envers Dieu est payée jusqu'au dernier centime. Et le reçu de mon pardon est signé de son sang. Cheerful Rock, C'est accompli, la dette est entièrement payée. c'est accompli, Le sacrifice est pleinement offert. C'est accompli, la loi est complètement satisfaite. c'est accompli, Et je suis pour toujours sauvé. Ce qui est accompli sur la croix ne peut être défait ni par le temps, ni par le péché, ni par la mort. Car ce que Dieu a déclaré, accompli est accompli. Et sur ce roc, je bâtirai ma vie pour l'éternité. Ah, c'est accompli, la dette
est entièrement payée. C'est accompli, le sacrifice est pleinement offert. C'est accompli, la loi est complètement satisfaite. C'est accompli, la dette est entièrement payée. C'est accompli, le sacrifice est pleinement offert. C'est accompli, la loi est complètement satisfaite. C'est accompli. Et je suis pour toujours sauvé. Toujours sauvé. Toujours sauvé. Ces derniers prospirent, sois forte et claire. Entre tes mains, je remets mon esprit. Je remets mon espoir, wie ein Wachshund. Enlève ces humains et les bras du Père avec peine. Père, entre tes mains, je remets mon esprit. Père, entre tes mains, c'est là que je veux mourir. Père, entre tes mains, la mission est accomplie. Père, entre tes mains, et la mort n'a plus de pouvoir. Le psaume 31 avait préparé ces mots. Entre tes mains, je remets mon esprit, disait David. Et Jésus accomplit ce psaume Jusqu'au dernier souffle, en remettant son âme entre les mains du Père aimant. Père, entre tes mains, je remets mon esprit. Père, entre tes mains, c'est là que je veux mourir. Père, entre tes mains, la mission est accomplie. Père, entre tes mains, et la mort n'a plus de pouvoir. Et moi aussi un jour je prononcerai ces mots. Père, entre tes mains, Je remets mon esprit car Christ m'a montré comment mourir avec foi, en remettant tout ce que je suis dans tes mains. Père, entre tes mains, je remets mon esprit. Père, entre tes mains, c'est là que je veux mourir. Père, entre tes mains, l'amour sous les œuvres vives. Père, entre tes mains, et la mort n'a plus de pouvoir. Et moi aussi un jour je prononcerai ces mots. Père, entre tes mains, je remets mon esprit. Car Christ m'a montré comment mourir avec foi. En remettant tout ce que je suis dans tes mains. Ah, entre tes mains, je remets mon esprit. Père, entre tes mains, c'est là que je venais. Père, entre tes mains, la motion est accomplie. Père, entre tes mains, et la mort n'a plus de pouvoir. Ah, entre tes mains, Je remets mon esprit, Père, entre tes mains, c'est là que je veux mourir. Père, entre
dernier mot prononcé d'une voix forte et claire. Père, entre tes mains, je remets mon esprit. Non un cri de désespoir, mais une remise confiante. Le Fils retournant dans les bras du Père avec paix. Père, entre tes mains, je remets mon esprit. Père, entre tes mains, c'est là que je veux mourir. Père, entre tes mains, la mission est accomplie. Père, entre tes mains, et la mort n'a plus de pouvoir. Le psaume 31 avait préparé ces mots. Entre tes mains je remets mon esprit, disait David. Et Jésus a accompli ce puits psaume jusqu'au dernier souffle, en remettant son âme entre les mains du Père aimant. Père, entre tes mains, je remets mon esprit. Père, entre tes mains, c'est là que je veux mourir. Père, entre tes mains, la mission est accomplie. Père, entre tes mains, et la mort n'a plus de pouvoir. Et moi aussi un jour, je prononcerai ces mots. Père, entre tes mains, Je remets mon esprit. Car Christ m'a montré comment mourir avec foi, en remettant tout ce que je suis dans tes mains. Père, entre tes mains, je remets mon esprit. Père, entre tes mains, c'est là que je veux mourir. Père, entre tes mains, la mission est accomplie. Père, entre tes mains, et la mort n'est là. Plus de pouvoir. De la 6e à la 9e heure ce vendredi, les ténèbres ont couvert toute la terre entière. Le soleil s'est obscurci comme si la création pleurait, car la lumière du monde agonisait sur la croix. Le soleil s'est obscurci quand Jésus mourait. Le soleil s'est obscurci car la lumière s'éteignait. Le soleil s'est obscurci et la création pleurait. Le soleil s'est obscurci, mais la lumière reviendra. La terre a tremblé, les rochers se sont fendus, les sépulcres se sont ouverts et les saints se sont levés. Même le centurion a dit, cet homme était vraiment juste, car la création entière a rendu témoignage en sa vie. Le soleil s'est obscurci quand Jésus mourait. Le soleil s'est obscurci car la lumière s'éteignait. Le soleil s'est obscurci et la création pleurait. Le soleil s'est obscurci, mais la lumière reviendra. Cette obscurité de 3 heures préfigurait
la 6e, à la 9e heure ce vendredi, les ténèbres ont couvert toute la terre entière. Le soleil s'est obscurci comme si la création pleurait, car la lumière du monde agonisait sur la croix. Le soleil s'est obscurci quand Jésus mourait. Le soleil s'est obscurci car la lumière s'éteignait. Le soleil s'est obscurci et la création pleurait. Le soleil s'est obscurci, mais la lumière reviendra. La terre a tremblé, les rochers se sont fendus, les sépulcres se sont ouverts et les saints se sont levés. Même le centurion a dit: cet homme était vraiment juste, car la création entière a rendu témoignage à sa mort. Le soleil s'est obscurci quand Jésus mourait. Le soleil s'est obscurci car la lumière s'éteignait. Le soleil s'est obscurci et la création pleurait. Le soleil s'est obscurci, mais la lumière reviendra. Saut d'obscurité de 3 heures préfigure la nuit du tombeau qui allait suivre jusqu'au dimanche. Mais comme l'aurore suit toujours la nuit la plus noire, la résurrection allait briser ces ténèbres pour toujours. Le soleil s'est obscurci quand Jésus mourait. Le soleil s'est obscurci car la lumière s'éteignait. Le soleil s'est obscurci et la création pleurait. Le soleil s'est obscurci, mais la lumière reviendra. Quand Jésus mourait, le soleil s'est obscurci car la lumière s'éteignait. Le soleil s'est obscurci et la création pleurait. Le soleil s'est obscurci, mais la lumière reviendra. Au moment où Jésus a rendu l'esprit sur la croix, le voile du temple s'est déchiré
en deux de haut en bas. Ce geste de Dieu, le Père a tout changé pour toujours. Car le chemin vers sa présence Into the hall ouvert, le voile déchiré de haut en bas par Dieu lui-même. Le voile déchiré et l'accès est ouvert pour toujours. Où le voile déchiré par la mort de Jésus pour moi. Le voile déchiré et je peux entrer dans sa présence. Ce déchirement de haut en bas n'était pas humain, car nul homme n'aurait pu atteindre ce tissu épais. C'est le Père lui-même qui a déchiré le voile pour dire à l'humanité: le chemin est ouvert, entrez. Le voile déchiré de haut en bas par Dieu lui-même. Only the fire. Le voile déchiré et l'accès est ouvert pour toujours. Le voile déchiré par la mort de Jésus pour moi. Le voile déchiré, mais je peux entrer dans sa présence. Approchons-nous donc avec assurance, dit les pétros hébreux, Qu'il est aux épreuves du trône de la grâce, pour obtenir, miséricorde. car nous avons Un grand souverain, sacrificateur, qui a ouvert pour nous le chemin. nous prend Délivreur. Le voile déchiré de haut en bas par Dieu lui-même. Le voile déchiré et l'accès est ouvert pour toujours. Le voile déchiré par la mort de Jésus pour moi. Le voile déchiré et je peux entrer dans sa présence. Au moment où Jésus a rendu l'esprit sur la croix, le voile du temple s'est déchiré en deux de haut en bas. Ce geste de Dieu, le Père a tout changé pour toujours. Car le chemin vers sa présence était maintenant ouvert. Le voile déchiré de haut en bas par Dieu lui-même. Le voile déchiré, l'accès est ouvert pour toujours. Le voile déchiré par la mort de Jésus pour moi. Le voile déchiré et je peux entrer dans sa présence. Ce déchirement de haut en bas n'était pas humain, car nul homme n'aurait pu atteindre ce tissu épais. C'est le Père lui-même qui
qui a déchiré le voile pour dire à l'humanité: le chemin est ouvert, ton frère. Le voile déchiré de haut en bas par Dieu lui-même. Le voile déchiré, l'accès est ouvert pour toujours. Le voile déchiré par la mort de Jésus pour moi. Le voile déchiré, et je peux entrer dans sa présence. Approchons-nous donc avec assurance, dit l'Épître aux Hébreux, du trône de la grâce pour obtenir miséricorde, car nous avons un grand souverain sacrificateur qui a ouvert pour nous le chemin haut et vivant. Le voile déchiré de haut en bas par Dieu lui-même. Le voile déchiré, l'accès est ouvert pour toujours. Le voile déchiré par la mort de Jésus pour moi. Le voile déchiré, et je peux entrer dans sa présence. Un soldat a pris sa lance et a percé son côté. Et aussitôt il en est sorti du sang et de l'eau. Celui qui a vu cela en a rendu témoignage. Et son témoignage est vrai, dit l'évangéliste Jean. Le côté percé d'où coule le sang, le côté percé, source de toute rédemption. Le côté percé a ouvert la fontaine pour moi. Le côté percé a lavé tous mes péchés ce jour. Zacharie avait annoncé ce jour de deuil. Ils regarderont vers celui qu'ils ont percé. Et Jean a vu cette prophétie s'accomplir dans le côté ouvert du Fils de Dieu sur la croix. Le côté percé d'où l'aube, le soir et l'eau. Côté percé, source de toute rédemption. Le côté percé a ouvert la fontaine pour moi. Côté percé a lavé tous mes péchés ce jour. De cette blessure d'amour coule une fontaine qui lave le péché et l'impureté pour toujours. Comme Adam a reçu Ève de son côté ouvert, l'Église est née du côté percé de Jésus. Le côté percé d'où coule le sang et l'eau. Le côté percé, source de toute rédemption. Le côté percé a ouvert la fontaine pour moi. Le côté percé a lavé tous mes péchés ce jour. Le côté percé d'où coule le sang et l'eau. Le côté percé, source de toute rédemption. Le côté percé a ouvert la fontaine pour moi. Le côté percé A lavé tous mes péchés ce jour.
soldat prit sa lance et a percé son côté. Et aussitôt il en est sorti du sang et de l'eau. Celui qui a vu cela en a rendu témoignage, et son témoignage est vrai, dit l'évangéliste Jean. Le côté percé d'où coule le sang et l'eau, le côté percé source et cause de rédemption, le côté percé a ouvert la fontaine pour moi, le côté percé a lavé tous mes péchés ce jour. Zacharie avait annoncé ce jour de deuil. Ils regarderont vers celui qu'ils ont perché. Et Jean a vu cette prophétie s'accomplir dans le côté ouvert du Fils de Dieu sur la croix. Cette blessure d'amour coule une fontaine qui lave le péché, l'impureté pour toujours. Pour toujours. Comme Adam a reçu Ève de son côté ouvert, l'Église est côté percé de Jésus. Le côté percé d'où coule le sang et l'eau, le côté percé source de toute rédemption, le côté percé a ouvert la fontaine pour moi, le côté percé a lavé tous mes péchés ce jour. Le côté percé d'où coule le sang et l'eau, le côté percé source de toute rédemption, le côté percé a ouvert la fontaine pour moi, le côté percé a lavé tous mes péchés ce jour. Il était membre du Sanhédrin, mais n'avait pas consenti à la décision de ceux qui avaient condamné Jésus. Il attendait le royaume de Dieu en secret jusqu'alors. Mais ce jour il a trouvé le courage d'agir pour son Seigneur. Joseph d'Arimathée a osé demander le corps. Joseph d'Arimathée a donné son propre tombeau.
avec 100 livres de myrrhe. Celui qui était venu de nuit vers Jésus autrefois. Maintenant au grand jour, il rendait hommage à son Seigneur, car la croix avait transformé leur crainte en courage. Joseph d'Arimathée a osé demander le corps. Joseph d'Arimathée A donné son propre tombeau. Joseph d'Arimathée a sorti Jésus de la croix. Joseph d'Arimathée et l'amour courageux de la croix. Isaïe avait écrit qu'il serait dans le tombeau du riche. Et voilà que 5 siècles plus tard, Joseph est venu avec son propre sépulcre neuf où nul n'avait encore été mis. Et la prophétie s'est accomplie jusque dans ses détails. Joseph d'Arimathée a osé demander le corps. Joseph d'Arimathée A donné son propre tombeau. Joseph d'Arimathée a sorti Jésus de la croix. Joseph d'Arimathée et l'amour courageux de la croix. Il était membre du Sanhédrin, mais n'avait pas consenti. À la décision de ceux qui avaient condamné Jésus. il attendait le royaume de Dieu en secret jusqu'alors. Mais ce jour il a trouvé le courage d'agir pour son Seigneur. Joseph d'Arimathée A osé demander le corps. Joseph d'Arimathée A donné
courage de la croix. Nicodème est venu aussi avec 100 livres de myrrhe. Celui qui était venu de nuit vers Jésus autrefois. Maintenant au grand jour, il rendait hommage à son Seigneur, car la croix avait transformé leur crainte en courage. Joseph d'Arimathée a osé demander le corps. Joseph d'Arimathée a donné son propre tombeau. Joseph d'Arimathée a sorti Jésus de la croix. Joseph d'Arimathée et l'amour courageux de la croix. Isaïe avait écrit qu'il serait dans le tombeau du riche. Et voilà que 5 siècles plus tard, Joseph est venu avec son propre sépulcre neuf où nul n'avait encore été mis. Et la prophétie s'est accomplie jusque dans ses détails. Joseph d'Arimathée a osé demander le corps. Joseph d'Arimathée a donné son propre tombeau. Joseph d'Arimathée a sorti Jésus de la croix. Joseph d'Arimathée et l'amour courageux de la croix. Quand les disciples ont fui dans la nuit du jardin, les femmes, elles sont restées fidèles jusqu'au bout. Marie-Madeleine et Marie-Mère, de Jacques et Salomé, debout au pied de la croix, les yeux levés vers lui. Les femmes au pied de la croix n'ont pas fui. Les femmes au pied de la croix ont tout vu. Les femmes au pied de la croix ont pleuré avec lui. Les femmes au pied
mère ne quitte pas son fils, même mourant sur la croix. Les femmes au pied de la croix n'ont pas fui. Les femmes au pied de la croix ont tout vu. Les femmes au pied de la croix ont pleuré avec lui. Les femmes au pied de la croix ont été jusqu'au bout. Ces mêmes femmes qui n'ont pas quitté la croix seront les premières à voir le tombeau vide. Car ceux qui restent fidèles dans les heures sombres reçoivent les premières nouvelles de la résurrection. N'ont pas fui. Les femmes au pied de la croix ont tout vu. Les femmes au pied de la croix ont pleuré avec lui. Les femmes au pied de la croix ont aimé jusqu'au bout. Les femmes au pied de la croix n'ont pas fui. Les femmes au pied de la croix ont tout vu. Quand les disciples ont fui dans la nuit du jardin, les femmes, elles sont restées fidèles jusqu'au bout. Marie-Madeleine et Marie, Mère de Jacques et Salomé, Debout au pied de la croix, les yeux levés vers lui. Les femmes au pied de la croix n'ont pas fui. Les femmes au pied de la croix ont tout vu. Les femmes au pied de la croix ont pleuré avec lui. Les femmes au pied de la croix ont aimé jusqu'au bout. Marie, sa mère, se tenait là, le cœur transpercé. L'épée que Siméon avait annoncée était entrée. et pourtant elle n'a pas détourné les yeux de son visage. Car une mère ne quitte pas son fils, même mourant sur la croix. Les femmes au pied de la croix n'ont pas fui. Les femmes au pied de la croix ont tout vu. Les femmes au pied de la croix ont pleuré avec lui. Les femmes au pied de la croix ont aimé jusqu'au bout. Ces mêmes femmes qui n'ont pas quitté la croix seront les premières à voir le tombeau vide. Car ceux qui restent fidèles dans les heures sombres Reçoivent les premières nouvelles de la résurrection. Les femmes au pied
Ils ont descendu son corps avec des mains tremblantes. Ce corps si meurtri, si lourd de nos péchés portés. Marie a tenu dans ses bras son corps sans vie, comme elle avait tenu bébé à Bethléem jadis. Il est descendu de la croix entre des bras aimants. Il est descendu de la croix couvert de sang et de plaies. Il est descendu de la croix pour entrer dans le tombeau. Il est descendu de la croix, mais il remontera bientôt. Ce silence après la mort était lourd et pesant. Les disciples qui restaient pleuraient sans comprendre comment celui qui était la vie pouvait-il être mort. Et où était maintenant leur espérance brisée? Il est descendu de la croix entre les bras aimants. Il est descendu de la croix couvert de sang et de plaies. Il est descendu de la croix pour entrer dans le tombeau. Il est descendu de la croix, mais il remontera bientôt. Cette descente de la croix n'était pas la fin, car celui qui descend est aussi celui qui remonte. Il a d'abord fallu qu'il meure pour pouvoir ressusciter, et ce corps déposé dans le tombeau sortira glorieux. Il est descendu de la croix entre des bras aimants. Il est descendu de la croix couvert de sang et de plaies. Il est descendu de la croix pour entrer dans le tombeau. Il est descendu de la croix, mais il remontera bientôt. Il est descendu de la croix entre des bras aimants. Il est descendu de la croix couvert de sang et de plaies. Il est descendu de la croix pour entrer dans le tombeau. Il est descendu de la croix, mais il remontera bientôt. Ils ont descendu son corps avec des mains tremblantes. Ce corps si meurtri, si lourd de nos péchés portés. Marie a tenu dans ses bras son corps sans vie, comme elle l'avait tenu bébé à Bethléem jadis. Jadis, jadis, il est descendu de la croix Entre des bras aimants,
Il est descendu de la croix, couvert de sang et de plaies. Et de sang et de plaies. Il est descendu de la croix pour entrer dans le tombeau. Pour entrer dans le tombeau. Il est descendu de la croix, mais il remontera bientôt. Ce silence après la mort était lourd et pesant. Les disciples qui restaient pleuraient sans comprendre. Comment celui qui était la vie pouvait-il être mort? Et où était maintenant leur espérance brisée? Il est descendu de la croix entre des bras aimants. Il est descendu de la croix, couvert de sang et de plaies. Couvert de sang et de plaies. Il est descendu de la croix pour entrer dans le tombeau. Pour entrer dans le tombeau. Il est descendu de la croix, mais il remontera bientôt. Cette descente de la croix n'était pas la fin, car celui qui descend est aussi celui qui remonte. Il a d'abord fallu qu'il meure pour pouvoir ressusciter. Et ce corps déposé dans le tombeau sortira glorieux. Il est descendu de la croix entre des bras aimants. Il est descendu de la croix, couvert de sang et de plaies. Couvert de sang et de plaies. Il est descendu de la croix pour entrer dans le tombeau. pour entrer dans le tombeau. Il est descendu de la croix, mais il remontera bientôt. Il est descendu de la croix. Le lendemain était le jour du grand sabbat, et les disciples se sont enfermés dans la peur. Le tombeau était scellé et gardé par des soldats, et toute espérance semblait ensevelie avec lui. Le silence du samedi pesait sur chaque cœur. Le silence du samedi remplissait chaque maison. Le silence du samedi semblait sans fin ni issue. Le silence du samedi, mais dimanche allait venir.
la mort semblait avoir dit le dernier mot. Le silence du samedi pesait sur chaque cœur. Le silence du samedi remplissait chaque maison. Le silence du samedi semblait sans fin d'issue. Le silence du samedi, mais dimanche allait venir. Dans nos vies aussi, il y a des samedis sombres, ces jours entre la mort de nos espoirs et leur résurrection. Ces jours où Dieu semble absent et le tombeau fermé. Mais dimanche vient toujours après le samedi. Le silence du samedi pesait sur chaque cœur. Le silence du samedi remplissait chaque maison. Le silence du samedi semblait sans fin d'issue. Le silence du samedi, mais dimanche allait venir. Le silence du samedi pesait sur chaque cœur. Le silence du samedi remplissait chaque maison. Le silence du samedi semblait sans fin d'issue. Le silence du samedi, mais dimanche allait venir. Le lendemain était le jour du grand sabbat et les disciples se sont enfermés dans la peur. Le tombeau était scellé et gardé par des soldats, et toute espérance semblait ensevelie avec lui. Le silence du samedi pesait sur chaque cœur. Le silence du samedi remplissait chaque maison. Le silence du samedi semblait sans fin d'issue. Le silence du samedi, mais dimanche allait venir. Il ne comprenait pas encore les Écritures, que le Fils de l'homme devait ressusciter le troisième jour. Il pleurait et il se lamentait, dit l'Évangile, car la mort semblait avoir dit le dernier mot. Le silence du samedi pesait sur chaque cœur. Le silence du samedi remplissait chaque maison. Le silence du samedi
ces jours où Dieu semble absent et le tombeau fermé. Mais dimanche vient toujours après le samedi. Le silence du samedi pesait sur chaque cœur. Le silence du samedi remplissait chaque maison. Le silence du samedi semblait sans fin ni issue. Le silence du samedi, mais dimanche allait venir. Le silence du samedi pesait sur chaque cœur. Le silence du samedi remplissait